Anŭn mông anai mơi bơni kơ Ơi Adai abih bang ayŏng adơi plơi pla, kơ mơi mơnit anai kơ hmâo rơbưp ayŏng tha anai, kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi truh kơ lŏn čar, čar Israel Palestine. Yua anŭn ayŏng ah, ih dŏ amăng pơhiăp Ơi Adai, ih ƀuh lu kơ tơlơi anai lĕ, hiư̆m pă lĕ ih ƀuh kơ tơlơi truh kơ čar Israel anai, jing Israel ană čô Ơi Adai. Hiư̆m pă tơlơi tlaih čun brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo, ră anai yơh. Snăn ta bơni lač jăk Ơi Adai, lač jăk adai, tơlơi mŭt tơña anai, lĕ lu ƀôn sang drei, anŏ sĕ či tơlơi phung đaŏ ñu ka thâo sang klă ôh jing snăn. Yua dah anŭn tơdah drei hmâo pŏk blang tơ anai ñu lač tơlơi kơđi čar snăn ñu lač. Snăn anai jing sĕ či Israel laih anŭn jing Ơi Adai pioh ñu jing kơnung djuai ñu. Israel anŭn, anăn ñu hlâo lah, anŏ Yakôb. Yakôb anŭn, tức là anăk Isak. Snăn. Anŭn Ơi Adai sĕ či tơlơi biă mă anŏ ayŏng khua lah. Yua biă mlih ñu Êsau lah, jing ayŏng khua, Yakôb anŭn jing ayŏng adơi mơda. Anŭn gơ̆. Yua dah lah tơlơi ăt mơi. Yua dah mơ̆ng amĭ ñu, anŏ pô mtrŭt msur. Anŭn sĕ či Yakôb lah mă tơlơi ăt mơi mơ̆ng ayŏng ñu. Anŭn mă yua ăt mơi Êsau čang pơdjai anŏ adơi ñu anŭn. Anŭn ñu đuaĭ jing. Ñu đuaĭ anŭn truh krah wan ñu pĭt hmâo ling jang Ơi Adai pơtư̆ lah, pơčĭt ñu. Anŭn laih pơčĭt anŭn, truh guah ñu jak kơ̆ng Ơi Adai. Ñu lač dơ̆ng mơ̆ng hrơi anai ih anăm brơi anăn ih, anŏ Yakôb tah, ih brơi anăn ih Israel. Anŭn sĕ či Israel anai. Sĕ či tơlơi hơ̆k kua ñu, sĕ či lu yơh, sĕ či tơlơi Ơi Adai ñu, sĕ yap hĭ tơlơi tơmpah jing yơh. Yua dah anŏ ama ñu Isak kăn tơlơi ñu iâu lač tơlơi ăt mơi tơmpah kơ anŏ kơ amĭ ñu anŭn. Kơ Yakôb anŭn. Amăng ƀơi lah tơlơi ăt mơi ñu mă lah, sĕ či tơlơi tlĕ jing. Snăn sĕ či truh kơ anŭn sĕ či Israel anŭn găp djuai Ơi Adai ñu čŏng truh lah. Tức là, nói chung là Palestine anŭn, tức là ñu pia anŏ Muhammad anai. Muhammad anai ñu jing phung jhat, phung ƀai. Snăn phung jhat, phung ƀai ah. Snăn sĕ či arăng mkra laih, ƀu djơ̆ ƀuh hlăm hdruôm hră Êsai. Kơdrêč 11 anŭn. Ơi Adai suôt ñu bra đuaĭ tar ƀar lŏn tơnah. Bra hrơi nao tuč, ñu lač. Ơi Adai srăng iâu glaĭ ñu kơ lĕ tlaih čun anai hŏ. Mơ̆ng Ơi Adai iâu glaĭ ñu. Lah ñu iâu glaĭ ñu anŭn. Ñu hlăm čar arăng bi hriăm, čar Ilam, hlăm čar Ia Kơsĭ, tức là 1948, anŭn jing hĭ Israel ñu wĭt kơ čar ñu. Mơdrơi lah ƀiă sĭt tơ ñu mă, ƀơi anŭn, mơsĕ si bi blah arăng lu. Yua dah Ơi Adai ñu brơi yơh, snăn. Snăn dŏ kơ anŭn. Ok. Anŭn ayŏng bơni ih lu kơ ană ƀôn sang tui ră anai ană ƀôn sang ta lĕ ƀing tơpul đaŏ ta, ta ƀuh tơlơi truh anŭn hoang mang pơmă yơh. Hoang. Tui ta lĕ ta đaŏ Ơi Adai anŭn hmâo tơlơi hơđơ̆ng tơlơi mơak yơh. Yua hơget lĕ ră anai anŭn mơnuih čar Israel lĕ. Tui arăng dŏ tơña mơ̆n ră anai tơña kâo ka ƀu thâo lĕ kơ lĕ ôh. Yua anŭn kâo rơbưp ih tơña ih lĕ. Găn lŏn hlâo lŏm ta laih, truh tơlơi mục sư ih hrăm djăp laih. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi hrăm anŭn lĕ, ta kâo dŏ kơƀah mơ̆ lu arăng dŏ tơña kâo anŭn. Pơ Israel hăng Palestine hiư̆m pă ñu. Tui arăng lĕ ayŏng adơi mơ̆. Pơdah ayŏng adơi yua hơget lĕ ñu pơčah nao mơ̆ng hlâo. Blah ƀing prŏng anai mơ̆ng hlâo dih laih. Hmâo tơlơi kơ tơlơi lŏn čar anai. Ka ƀu thâo pơjing ôh lĕ. Snăn sĕ si yua anŏ Palestine hăng anŏ phung Israel. Ñu sĕ si ñu hmâo mơ̆ng ih hlâo laih, sui laih. Ƀiădah, yua anŏ kơ sa čar anŏ ñu dŏ anai čar pia Hamas, wơ̆t čar anŏ Israel anai, tui si tơlơi Ơi Adai pơhiăp tơlơi blŭ lah. Mơsĕ si phung Palestine jing ană čô Ơi Adai mơ̆n. Jing ană čô jing sa ană Abraham, mơsĕ si mơ̆ng đưm đă ră ñu kơnung djuai ñu lah, ană Hagar. Hagar, ơ? Ană Hagar, ană Hagar ană arăng pia jing ană, yua dah ană Sara lah brơi ană Abraham, ană kơ mă ană Hagar jing mô̆, anŭn lah, jing mă bơnai lah. Snăn ƀă sa čô ană kơ ƀă ñe anŭn sa čô, anŭn sĕ Hagar anŭn čang juă Sara. Anŭn Sara lah hloh suôt ñu. Suôt ñu lah, lah ñu đuaĭ anŭn truh lah krah wah lah anŭn či lah pia sa mă ñu phưi gơ̆. Anŭn Ơi Adai laĭ, ơ Hagar, ih mă wĭt ană ih anŭn. Kâo srăng dŏ mbĭt ih tơl kơ ană tuč lŏn tơnah. Snăn sĕ Hagar lĕ ñu lĕ ñu thuộc về ñu đaŏ, ñu mơ̆ đaŏ, đaŏ Aê Diê ñu. Ñu đaŏ kơkuh kơ rup yang. Yang kơ dih, yang Baal. Yang Baal, yang rup krah yơh. Snăn. Bi anŏ yang Zeus anŏ msĕ si kơ H'Sara lĕ, jing Aê Diê, Aê Diê čuăn. Aê Diê čuăn anai ñu msĕ anŭn. Anŭn msĕ si truh kơ anŏ pô rơnŭk hrơi ană tuč anai anŭn. Ƀiădah ăt hmâo mơ̆n phung anŏ Palestine ñu đaŏ kơ Aê Diê. Đaŏ kơ ñu pia thuộc về Tin Lành. Hmâo. Ƀiădah phŭn ñu lĕ, msĕ si cộng sản anai phŭn ñu lĕ, ñu kơkuh rup krah. Ñu pơmăt ñu mơ̆ mơ̆ jăk ôh, ñu lĕ phung jhat, phung ƀai. Anŭn kơ tuč anai ñu lu tŭm răk anai čih kâo mơ̆ dưi răk ôh. Snăn. Tơdah kơ lăk tóm tắt hlăm Êsêkiel, kơdrêč 38, lăn dơ̆ng mơ̆ng lăn 7 truh kơ 10, ñu čih mơ̆n lăn 11 truh kơ lăn 12. Tơlơi Ƀiădah kơdrêč 6, lăn 7, lăn 8. Êsêkiel kơdrêč 38, lăn 7 truh 8. Mathiơ, ñu čih mơ̆n tơlơi blah anai. Kơdrêč 13, lăn 38. Y-Daniel, kơdrêč 8, lăn 9. Lĕ lu thăm trŭm hră Êsai, đa dih anai ñu čih lu yơh. Ñu čih kơ hrơi ană tuč tơm tơ yơh. Hrơi ană tuč anai, ană tuč lĕ phung anŏ Hamas ñu lĕ hmâo čar anŏ sang rai. Aê Diê brơi phung čar anai čar dih srăng bi blah. Blah rai dih yơh. Yua dah ñu phung ƀai, phung jhat. Ñu mơ̆ mpŭ Aê Diê, ñu mơ̆ hmâo thâo. Anŭn. Anŭn kơ pah pah biă, anŭn tăp ñu. Yua anŭn tơlơi anai lĕ tui ta ƀuh tui ih ruă ruai anŭn, Hagar, dua ñu Sara anŭn jing tơlơi anŭn, jing pha, jing ană dua čô Israel Palestine anŭn lĕ, jing dua ayŏng adơi jing, hă ama, amĭ pha jing. Amĭ ama, jing hă. Sa ama. Amĭ pha anai. Isak hŏng anŭn măk čă anŭn jing sa ama, dua ba, amĭ ñu pha ra. Tơdah Hagar anŭn jing hlŭn jing. Anŭn hlŭn jing. Hlŭn. Kơ kiăng tui ta ƀuh ta pơmĭn lăng tơdah ta sa čô ama anŭn ñu ƀu djơ̆ ta lĕ ta đing hŏ. Ta ñu khăp dih dua anai kơ lĕ. Anai yua hơget lĕ ta ñu brơi dua ayŏng adơi lĕ pơblah mbĭt anŭn ta dŏ pơmĭn mơ̆ tơlơi anai. Băn khoăn mơ̆ tơlơi anai yơh. Dŏ anai lĕ, dŏ anai, drơi, dŏ anŭn lĕ drơi hlăm tiểu sử, Yuan pia tiểu sử, lịch sử, ñu lĕ tơlơi arăng yơh dlê anŭn. Ră anai anŭn phung Palestine ñu anŭn, ăt ñu hmâo mơ̆n ñu đaŏ kơ Tin Lành, ñu pia đaŏ kơ Yêsu. Đaŏ kơ Yêsu. Ƀiădah riêng kơ phung anŭn Israel lĕ ñu hmâo đaŏ kơ Yêsu ană H'Mari ôh. Ƀiădah ñu đaŏ lĕ ñu đaŏ kơ, ñu đaŏ hmâo Aê Diê. Ñu đaŏ kơ Yang Mêsi srăng truh, ƀiădah Yang Mêsi kơ truh, ƀiădah lĕ Aê Diê pioh kơ ñu hrơi ană tuč. Yua anŭn msĕ si ƀing phung anŭn Yŏng Yoi anŭn ñu pia anŭn, thâo miêt ñu thâo wa thâo ană dih, ƀiădah ñu kăn thâo hŏ miêt wa Hagar ñu hmâo lu mơ̆n kơ. Anŭn ngă tơlơi rup krah lah. Ƀiădah ñu lĕ, ñu pia lŏn sôn lah, ƀiădah ñu lŭk pul. Ƀiădah riêng kơ anŭn Israel ñu hmâo lŏn sôn. Ñu hmâo kơ pul. Snăn. Ok. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi, miêt wa ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi ayŏng adơi tlaih čun kơ hiăp kơ tơlơi ta ƀuh sa tơlơi yôm mơ̆ kơ ană ƀuôn sang ta tui duah tui tơña ruă ruai kơ tơlơi rŭng lŏn ala. Anŭn lu arăng lĕ dơ̆ng mơ̆ng lĕ arăng tui hmâo tơlơi rŭng laih, mơ̆ng anai pơ anăp tui anai ta ƀuh anai pă mơ̆ng čar Israel phŭn tơlơi đaŏ. Anai ñu hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp lŏn čar ƀai ƀu hmâo gưt Ơi Adai anai truh Trung Quốc ƀôdah arăng blah truh Việt Nam mơ̆. Tui ih ƀuh anai, tơlơi rŭng anai. Snei kơ, tơdah hlơi pô ñu, ră pia dŏng tĭng kơ phung Hamas. Ñu pia lĕ phung jhat, phung ƀai. Ƀiădah hlơi pô hmâo dŏng tĭng kơ phung Hamas anai, lĕ ñu kăp đru phung Israel, Aê Diê, Aê Diê hơ̆k mơ̆ng ñu. Anŭn či dêh. Aê Diê čang hơ̆k mơ̆ng kơ pô čar anŭn. Hlơi pô dŏng tĭng kơ phung čơmô tô Iran, Irak, anŭn sĕ si phung anŭn Syria, phung Liban, phung anŭn Ai Cập, phung anŭn mơ̆ thâo krăn Aê Diê ñu pia lĕ, Aê Diê ñu lĕ, ñu pia thiên đàng đi trước địa ngục đi sau. Tơlơi bi blah, tơlơi bi mdjim dih kơ ñu lĕ mơ̆ dih nao ƀuôn lĕ tao Aê Diê. Anŭn lĕ. Snăn. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi anŭn hling hlang mơ̆, yua ta bơni Ơi Adai, lĕ bơni abih bang bruă ră anai anŭn tui ta lăng mơ̆ng truyền thông arăng pơdah tui ngai yit yoi. Kiăng ta ƀuh anŭn ta lĕ tui arăng pơdah mơ̆ng đài FA, ƀôdah BBC, Hoa Kỳ anŭn ruă rui anŭn Nga yit yoi. Samơ̆ tơlơi Nga yit yoi ka ƀu thâo yua hơget lĕ kơ Nga lĕ, tơdah Nga yit yoi kơ čar anŭn Palestine lĕ, tui ta ƀuh. Snăn. Nga hŏng Palestine. Ñu đang hŏng mơ̆ ñu, hŏng pơră. Hŏng Palestine ñu mơ̆ đang hŏng ñu mơ̆ đang hŏng mơ̆ ƀrah lah. Ñu pia ñu trŭt čur phung čê Hamas anŭn. Kiăng kơ ñu msĕ si Nga anŭn ñu pia Yuan pia vô thần. Ñu pia yang ñu yơh ñu lĕ čĭt ñu lĕ čă. Ñu pia Gôk Magôk. Ih rơnŭk phŭn dô anŭn Mêdrak, Mêsak, Abednêgô. Hmâo kơkuh pơpŭ ôh kơ yang ñu anŭn. Ƀiădah hlơi hmâo kơkuh pơpŭ ñu, ñu nao plĕ amăng war apui, ñu huai ƀơi amăng mơ̆ng gui yơh. Anŭn anai pia yŏng dơi mơ̆ng anŏ, mơ̆ng Babilôn Gôk Magôk anai. Yua anŭn ñu phung tơtăng biă mă. Anŭn ñu bi mŭt yơh, ñu, yua kơ ñu yang sat lah. Ñu bi mŭt anai mơ̆n, anŏ hlơi pô dŏ tĭng kơ drơi hmâo Aê Diê anai, hmâo Aê Diê sĭt anai. Ñu bi mŭt. Ƀiădah Israel lah. Anŭn phung đaŏ Tin Lành lah, ñu hmâo bi mŭt ñu ri. Ñu khăp mơ̆n ƀiădah lah, ñu hmâo đaŏ ôh. Kơ anŏ Yêsu anăk, ñu laĭ anăk H'Mari kơ ñu laĭ. Ƀiădah Yêsu anŭn jing anăk Aê Diê lah. Yua anŭn ñu pia anŏ Cựu Ước là sách cái Cựu Ước ñu pia Cựu Ước tơlơi mơguah đăp. Arăng čih kơ Yêsu anŭn, 39 sách anŭn. Čih kơ Khua Yang Yêsu hrơi tơdruă ƀiădah. Si ngă ñu hmâo đaŏ Yêsu. Anŭn drơi lăk lăk lin. Anŭn jing lah đi. Anŭn ling lang, anŭn ling lang. Ñu tui mơ̆ thâo tơlơi anŭn. Ƀiădah anai, ƀiădah tơlơi anai lah, drơi đăm hmâo tơlơi bơngăt ôh. Ƀiădah tơdah phung ñu rŏh sat ƀai phung anăm blah. Ñu pia kỹ thuật pia cơ hội Aê Diê mơkrah đă anŭn drơi thâo. Tơdah Israel ñu mă hĭ dŏ kơ ya anŭn ƀiădah hlŏng hlŏm hlŏm. Anŏ kơ ya anŭn mơ̆ng anŭn ta huĭ biă mă yơh. Đó ñu pia Aê Diê là điểm báo. Khua Yang Yêsu Krist ñu tai lŏn. Snăn. Ok, mông anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla hăm abih laih, tơ ayŏng adơi kơ mơi mơčih mông biă, mơnit mông mơi mơdah hmâo lu ôh, hmâo mơnit mông mơi ruai lu hloh dơ̆ng kơ tơlơi ƀuh, kơ tơlơi ană ƀôn sang tui duah tơña. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ƀing. Ok.